Ke tseba bohloko ba ho rotha ha dikeledi tsa mme ho feta sefako. Tsa mme dikeledi ke di antse letsweleng. Wa ka mme ke ntate, wa apara overall e blue, a rwale dirifi tse ntsho tse shotang polish. A tswe hoseng ka meso a ntsa bina se fela se reng se di la ka mpontshe tsela. Keletso tsa mme di molemo, ke kgethile ho di aela lesaka. Pelo ya wa ka mme o ka e ja, le lefatshe lohle le ya mopaka. Ke tseba manyolo ya phela lehodimong, empa ke ipotsa lena le mmeletsang lefatsheng lena le sehloho. Ha tsebe ho bua le ha utlwe bohloko, ha rate ho sotla batho ka mathata a hae, empa o entse mathata a batho mathata a hae. Wa ka mme ke mohale, o ngatile so ka mpona, a ngatisisa mohlanne re kopana, o ngata-rati ka mehla ha mpona, ha bo so sela hodimo le a tsitsinyeha, ha tsheha le letsatsi le a bonya. Wa ka mme a ka bina se fela, trompeta ya lehodimo ya betsa, manyeloi a matha lethoba. Wa ka mme ke kgeleke. Ke maphatlalatse Master J, the living poet.